mbuo. Jiez gorn oix gorngv nyei waac se hnangv gorngv yiem naaiv wuov E^fe^so nyei sou oc, da'1 zaang da'4 yiemc gorngv taux gorngv Tin-Hungh mv gaengh zeix lungh zeix ndau. Norm lungh maaih deix mienh gorngv zeix daaih duqv juqv cin hnyangx, deix mienh gorngv duqv yietc waanc hnyangx, maaih deix gorngv duqv ziex baeqv waanc hnyangx wuov. Hnangv janx gorngv nor gorngv million, million of years. Mv baac mv gunv baamh gen zeix daaih ndongc haaix lauh, mv baac Tin-Hungh zungv aengx zeix mbuo ndaangc. Tin-Hungh zungv aengx zeix mbuo ndaangc naaiv baamh gen. Liuz nor mbuo koi Ging-Sou daaih mangc hnangv naaiv, da'1, Ephesians oc, E^fe^so naaiv janx nyei Ephesians naaiv wuov, janx nyei E^fe^so naaiv mbuo mienh nyei da'1 zaang da'4 yiemc, yiemc hnangv oc. Nyei hnoi wuov yaac mv hiuv duqv gorngv haih duqv gorngv nziouv deix nor, jouh zengv nyei sou zoux ziangx nor yaac nduov daaih mv duqv zoux cuotv jiex bun mbuo mienh muoz mangc nor se daaih yie ganh yaac professional mv hnangv naaiv daaih nor mangc duqv zoux haaix nor se daaih ziouc zungv koi naaiv Ging-Sou. Mbuo maaih dongh mbuo maaih iPhone, iPad daaih koi mbuo nyei mangc nyei oc. Yie naaiv da'1 zaang da'4 yiemc naaiv ninh gorngv, yiemc hnangv oc, ninh gorngv, Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv meih mbuo daaih bun meih mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh, yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc. Maiv lamh gorngv dorngx oc. Tin-Hungh zoux haaix nyungc ginv mbuo? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh cing-nzengc nyei Tin-Hungh, wuov ginv mbuo baamh mienh nyungc oc. Zoux haaix nyungc ninh ginv mbuo? Zuqc ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo, ninh oix mbuo. Hnangv naaiv ninh se ginv mbuo. Ninh mv ginv mbuo yaac mv dorngc. Mv baac zoux haaix nyungc ninh ginv mbuo? Weic zuqc ninh buatc meih caux yie naaiv maaih jaax-zinh. Lungh ndiev mienh buatc meih caux yie naaiv maiv maaih haaix nyungc eix leiz, mv baac Tin-Hungh buatc mbuo maaih jaax-zinh, buatc mbuo maaih lamh longc, ninh se ginv mbuo nyei. Ninh ginv mbuo daaih weic zuqc haaix nyungc? Liuz daaih mbuo aengx mangc jienv jiex oc. Ninh hnamv mbuo, ninh hnamv meih, ninh hnamv yie, ninh se oix meih caux yie, wuov mv gunv mbuo hnangv haaix, haaix dauh, meih caux yie yaac mv fih hnangv. Meih nyei nziaamv-fei nziaamv-saqv, meih nyei mba'biei, meih nyei buoz-biei, meih nyei wuov orv zaqv orv tengx, maiv maaih caux yie fih hnangv weic zuqc Janx gorngv 99% naaiv meih nyei caux yie naaic mv doix weic zuqc zoux haaix nyungc mbuo zeix mv fih hnangv weic zuqc ninh zeix meih caux yie. Mv fih hnangv se ninh buatc meih yaac maaih jaax-zinh, yie yaac maaih jaax-zinh fih hnangv. Mienh buatc mbuo mv nzueic, mv baac Tin-Hungh buatc mbuo nzueic. Mbuo mangc nor hnangv gorngv zoux hlo mienh nor mbuo gorngv deix nor se maaih jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh zoux hlo zoux faix guai hngongx, ninh mangc dongh norm jaax-zinh dongh biauv mienh fih ndongc nyei. Jiem daaih jiem, nyaanh daaih nyaanh, jiem mv dauh jaaix jiem, yaac jiem daaih jiem, nyaanh daaih nyaanh fih hnangv nyei. Ninh buatc mbuo dauh dauh maaih jaax-zinh fih ndongc nyei. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh oix ceng, oix mbuo zeix mbuo daaih, oix mbuo ceng ninh, oix mbuo taaih ninh oc. Hnangv naaiv laengz zingh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ninh mbuox duqv njang-laangc. Liuz mbuo jiex daaih mbuo aengx mangc gaax zoux haaix nyungc mbuo zoux duqv zuqc, aengx mbuo zoux duqv horpc, aengx mbuo bietv duqv fai mbuo zic duqv, Tin-Hungh se ginv mbuo. Mbuo mangc njiec yiem naaiv Lomaa da'3 zaang 10 yiemc. Koi yiem aengx nzuonx maengx bung oc, Lomaa da'3 zaang 10 yiemc. Da'3 zaang 10 yiemc ninh gorngv, ninh gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Ei Tin-Hungh mangc, meih caux yie mbuo naaiv mv zic duqv ninh ginv mbuo nyei aqv, weic zuqc mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Weic zuqc mbuo daaih benx Aa^ndam nyei mbuo fun-faqv, mbuo daaih maaih zuiz nyei cuotv seix daaih, mbuo daaih benx zuiz-mienh, mv baac zoux haaix nyungc ninh ginv mbuo? Weic zuqc ninh korv-lienh mbuo, ninh hnamv mbuo, ninh oix njoux mbuo, ninh mv oix bun mbuo dingx laaih. Mbuo zoux duqv zuqc ninh caux ginv mbuo fai maiv zeiz? Mv zeiz mbuo zoux duqv zuqc fai zoux duqv horpc fai ninh buatc mbuo nzueic, buatc mbuo guai, buatc mbuo benx, ninh ginv mbuo fai mv zeiz. Mv baac ninh ganh ninh hnamv, ninh ganh ninh oix fim. Mbuo maiv haih hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei oix fim zoux haaix nyungc ginv mbuo, cingx dorh mbuo, mbuo mv hiuv. Mv baac ninh ganh hnamv mbuo weic zuqc ninh buatc meih maaih jaax-zinh, buatc yie maaih jaax-zinh. Ninh buatc mbuo wuov benx duqv ninh ginv, ninh mv zeiz daic weic saeng-kuv nyei ga'naaiv, ninh mv zeiz daic weic ngongh-maaz, mv baac ninh daic weic meih, weic yie, weic zuqc mbuo gauh jaaix jiex nyungc-nyungc. Liuz mbuo aengx mangc jiex nyei naaiv, daaih fih hnangv nyei, mbuo mangc Lomaa da'5 zaang da'8 yiemc oc. Lomaa da'5 zaang da'8 yiemc. Yie gorngv naaiv mv nangc lauh, mbuo duqv nzuonx lauh, biaa นาที 7 นาที. Yiem naaiv wuov Lomaa da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc naaiv, ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Mv zeiz gorngv mbuo cing-nzengc nyei, mbuo ziangh duqv nzueic nyei, ziangh duqv horpc nyei, mbuo mv maaih nyungc dorngc. Wuov Tin-Hungh cingx daaih buatc meih, ninh ziouc ginv meih. Mv baac Tin-Hungh, dongh mbuo maaih jienv zuiz, mengh dauh waaic nyei, laaic hlopv nyei, a'mangc nyei, piex nyei ziangh hoc, dongh mbuo ganh maiv haih tengx ganh nyei coc, dongh ndiev mienh mangc mbuo mv jiex, dongh ndiev mangc mbuo mv maaih haaix nyungc jaax-zinh nyei, Tin-Hungh weic mbuo laengz zingh ganh nyei maengc daic. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh, mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv baamh mienh nor, dongh mbuo mv deix naaiv hnangv yie gorngv nor, maaih ziangh hoc naaic mingh ndau yie zaangc, mingh ndau yie nzong fai mingh ndau mienh camv dorngx, mienh buatc mbuo yaac maiv jorm, mv buatc mbuo mienh yaac maiv nangc, mienh mbuo mingh mienh yaac maiv a'hneiv, mbuo mv mingh mienh yaac maiv a'hneiv. Mv baac yiem Tin-Hungh naaiv ninh buatc mbuo dauh dauh maaih jaax-zinh nyei, ninh buatc yie caux meih maiv maaih haaix nyungc maengc jeiv. Meih caux yie zungv maaih jaax-zinh fih hnangv. Laengz zingh Tin-Hungh, ninh daic weic mbuo oc, zoux haaix nyungc ninh zoux haaix nyungc daic, weic zuqc ninh hnamv meih, ninh hnamv yie, ninh se daic laengz weic mbuo. Mbuo aengx mangc njiec yiem naaiv, mbuo nyei Tin-Hungh naaiv, ninh mv zeiz zoux horpc nyei Tin-Hungh, mv baac mbuo nyei Tin-Hungh naaiv ninh zoux zuiz-mienh nyei Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh bungx njiec daaih zoux dongh zoux horpc nyei deix, meih caux yie mbuo deix doh naanc naaiv, mbuo yie gengh kouv taux dauh, mv baac weic laaix Tin-Hungh zoux zuiz-mienh nyei Tin-Hungh, mbuo cingx daaih maaih buonc duqv caux ninh juangc benx ninh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Lugaa da'5 zaang 32 oc, mienh muoz-doic. Lugaa aengx nzuonx haav mv bung. Yiem naaiv da'5 zaang 32 yiemc, zungv buatc mbuo juangc jienv doqc maah, ninh gorngv, Yie maiv zeiz daaih heuc kuv mienh, yie daaih heuc mienh, mengh dauh waaic nyei mienh, oix ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh daaih ninh mv zeiz daaih taux lorz dongh zoux longx nyei mienh, mv zeiz dongh mengh dauh longx nyei mienh. Mv maaih mienh gorngv maiv mienh daaih, mv baac ninh daaih lorz meih, lorz yie, lorz mbuo mv deix zungv mienh waaic mienh. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Gorngv maiv maaih Tin-Hungh ginv mbuo, maiv maaih Tin-Hungh lorz mbuo, mbuo naaiv baamh gen yaac maiv maaih mienh hnamv mbuo, yaac maiv maaih mienh korv-lienh mbuo. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien yaac, se gorngv mbuo mv zeiz weic Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh korv-lienh mbuo. Bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv, bangc kaux Tin-Hungh nyei en, bangc kaux Tin-Hungh nyei zingh nyeic, ninh jiez daaih lorz meih lorz yie mbuo. Baamh mienh mangc mbuo mv baac mueic, mv baac mbuo maaih dauh Tin-Hungh dongh jaaix jiex nyei Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv maaih zuiz nyei Tin-Hungh hnamv mbuo. Hnangv naaiv mbuo lamh kaux lamh hnamv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh gengh hnyouv ndaauv aqv. Mbuo aengx mangc gaax Tin-Hungh naaiv ninh mv zeiz wuov, hnangv jaax gorngv ninh mv zeiz jiez daaih lorz. Ninh Tin-Hungh naaiv, ninh caux zuiz-mienh juangc dieh nyanc hnaangx. Tin-Hungh naaiv ninh gan mienh waaic mienh, mengh dauh waaic mienh tov mbuo, mbuo mangc nyei naaiv Maako da'2 zaang 15 yiemc. Aengx koi jiex haav nza'hmien maengx Maako wuov, yiem jang Lugaa daaih buonv wuov, nza'hmien maengx buonv wuov. Maako, chapter 2, Mark chapter 2, verse 15, da'2 zaang da'5 yiemc, 15 yiemc. Buatc naaiv mbuo zungv doqc maah, ninh gorngv, Yesu yiem Liwaa nyei biauv nyanc hnaangx wuov zanc, maaih tengx Lomaa hungh jaa siou nzou nyei mienh caux mengh dauh waaic nyei mienh camv nyei gan Yesu, gan Yesu. Maaih deix mienh yaac daaih caux Yesu, caux ninh nyei sai-gorx mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Siou nzou nyei mienh, wuov, naaiv lungh ndiev mienh youz jiex ndaangc, mienh nzorng jiex ndaangc, zoux haaix nyungc pienx mienh nyei mienh, hnyouv mv zaqc hnyouv mv zingx nyei mienh, hnangv nor zanc mbuo wuov siou nzou naaic, ninh tengx hungh jaa, Liwaa ninh tengx hungh jaa siou nzou, tengx Lomaa nyei hungh jaa siou nzou. Janx gorngv mbuox meih, bun 3 ndorn, meih mingh siou 10 ndorn. Janx gorngv mbuox meih bun 10 ndorn, mingh siou 15 ndorn, siou daaih ninh ganh longc. Pienx mienh nyei mienh, hnyouv mv zaqc nyei mienh, dongh norm mienh mangc mv faaux mueic jiex mienh mv baac Yesu a'hneiv, Yesu korv-lienh. Mienh maiv oix nyei mienh, Yesu oix. Mienh mangc mv jiex nyei mienh, Tin-Hungh mangc jiex. Mienh mangc mv faaux mueic nyei mienh, mbuo Tin-Hungh mangc faaux. Mv maaih haaix dauh oix mingh caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx. Tin-Hungh cing-nzengc nyei Ziouv mingh caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh koi ziangx jauv bun Liwaa, yaac bun mbuo fih hnangv nyei oc. Mbuo maaih ziangh hoc yaac hnangv nor, mbuo yaac pienx mienh nyei, mbuo yaac lopv mienh, mbuo yaac gorngv doqc mienh, mbuo yaac hemx mienh. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh korv-lienh mbuo, mbuo mv zeiz gorngv bun yietc dauh weic mienh, mienh guai mienh fai dongh wuov longx nyei, mv baac ninh weic meih weic yie hnangv naaiv. Mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux, laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh caux mienh muoz-doic dongh yiem ceix fuqv bun mienh muoz-doic weic mv kang Ging-Sou mbuo a'hneiv mbuo zuiz-mienh oc. Liuz mbuo mangc njiec camv nyei oc, mbuo mangc jienv mingh gaax Tin-Hungh naaiv, mbuo mangc buatc ninh nyei wuov en naaiv hlo haic. Hnangv gorngv mv dauh Saa^maa^lie Janx-muangz naaiv, mbuo hiuv nyei ninh longc jiex biaa dorngx nqox. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv ninh nqox daic fai ninh nyei nqox wuov leih ninh fai zoux haaix nyungc mv baac longc liuz biaa dorngx nqox yiem laangz zong naaic maiv haaix dauh hnamv ninh, maiv haaix dauh oix ninh. Ninh yaac liemh maiv doic mingh ndau hnangv gorngv cuotv njiec lorz nyanc lorz hopv guangc mienh. Mbuo zaangh wuom nyei ziangh hoc naaiv, yiem mbuo deic-bung mbuo hiuv nyei, mbuo zaangh wuom lungh ndorm nziouv nyei, mbuo jiez sin daaih mingh zaangh wuom, lungh muonz hmuangx mbuo mingh zaangh wuom. Mv baac m'dauh m'sieqv dorn naaic hiuv duqv lungh muonz hmuangx zuqc maaih mienh camv ninh mbuo zaangh wuom. Lungh ndorm nziouv maaih mienh camv mbuo zaangh wuom, ninh nyei mv mingh, zuqc ninh mengh dauh waaic nyei mienh. Ninh laengz lungh aanx zanc, lungh aanx zanc nyungc doqc jiex nyei, maiv haaix dauh mingh zuqc ninh mingh, ninh ganh laengz ninh mbuo zaangh wuom, weic zuqc ninh nyei mv buatc mienh. Mv baac Tin-Hungh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, maaih qaqv maaih hatc maaz, zeix lungh zeix ndau Tin-Hungh, ninh gan mengh dauh waaic nyei mienh tov wuom hopv oc. Hnangv naaiv bun mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv haih duqv longx oc. Weic Tin-Hungh ginv mienh waaic mienh yiem mbuo ginv, ginv mienh waaic mienh yiem mbuo zuqc, mbuo yaac waaic hnangv. Hnangv naaiv yiem Yo^han Sou naaiv mbuo mangc wuov da'feix zaang da'cietv yiemc oc, da'feix zaang da'cietv yiemc. Yo^han wuov yaac jangx jiex mingh deix, Lugaa jiex mingh buonv. Naaiv mbuo mingh mangc waac 16, 17 liuz mbuo daux nqaang daaih mangc da'cietv oc. Naaiv Maako, Yo^han da'feix zaang 16, 17. Liuz mbuo dangh mbuo mingh mangc da'cietv, mbuo doqc 16, 17 ndaangc ninh gorngv, Yesu mbuox ninh, Nzuonx mingh heuc meih nyei nqox caux jienv daaih naaiv maah! Wuov dauh janx-muangz dau, Yie maiv maaih nqox. Yesu gorngv, Meih gorngv maiv maaih nqox gengh zien nyei. 18 wuov, Meih longc jiex biaa torngx nqox mi'aqv. Ih zanc longc jienv naaiv dauh yaac maiv zeiz meih nyei nqox. Meih nyei waac gorngv gengh zien nyei. Meih longc jiex biaa torngx nqox, ih zanc juqv torngx daaih, juqv dauh daaih caux meih juangc jienv yiem naaiv, yaac mv zeiz meih nyei nqox. Meih gorngv nyei waac zien nyei. Mv baac mienh camv maiv oix ninh, mienh camv mangc mv jiex, mienh camv mangc mv faaux mueic. Mv baac Tin-Hungh, mbuo mangc jiex da'cietv naaiv, ninh gorngv, da'cietv naaiv oix mbuo mangc oc. Ninh gorngv, maaih dauh Saa^maa^lie janx-muangz mingh, maaih dauh Saa^maa^lie janx-muangz mingh wuov wuom-kuotv zaangh wuom. Yesu gorngv mbuox ninh, Dorc aah! Tov meih bun deix wuom yie hopv, bun deix wuom yie hopv oc. Mbuo mangc gaax, mbuo hnamv mangc gaax, cing-nzengc nyei Tin-Hungh, mv maaih waaic, mv maaih dorngx guaix nyei Tin-Hungh, gan zuiz-mienh, dongh mienh mangc mv jiex nyei naaiv baamh gen, mienh maiv oix wuov mienh, gan ninh tov wuom hopv caux ninh zoux doic. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh, wuov hnangv nor koi ziangx jauv caux mienh waaic jiu tong, fungx daaih lorz mienh longx mienh, hnangv yie haiz ganh gorngv nzunc. Se gorngv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen, cuotv seix yiem hungh dinc, yiem zuqc huaav waiv hauh, mbuo mv deix nor hnangv nor, mbeix yaac mv deix aqv, nyiemv yaac m'zing ndortv yaac mv haih duqv buatc duqv taux aqv. Mv baac laengz zingh ninh njiec daaih, yie daic, njiec daaih laengz cuotv seix yiem wuov ngongh laanh, yiem maaih nqaiv ndui, yiem ngongh nqaiv ndui, bun meih caux yie koi ziangx jauv bun mbuo haih duqv caux ninh jiu tong, zoux ninh naamh nyouz, duqv heuc ninh zoux Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo ceng Tin-Hungh. Dongh mbuo mv deix naaiv jiex gorngv nor, maaih mienh naaic, mbuo mingh mienh yaac mv kaeqv, mbuo mv mingh mienh yaac mv kaeqv. Mv baac Tin-Hungh kaeqv mbuo nyei, Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh hnamv yie, Tin-Hungh buatc meih maaih jaax-zinh caux yie maaih jaax-zinh zinh longc nyei oc. Mbuo aengx mangc njiec yiem naaiv da'yietv Bide oc, da'yietv Bide huaav go nyei, da'yietv Bide da'yietv zaang 18 mingh lorz 19. Buatc mbuo zungv doqc maah. Meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zuoqc meih mbuo yiem ong-taaix doic jiex doic maiv lamh longc nyei jauv cuotv daaih. Ninh maiv zeiz longc haih zipc nyei ga'naaiv hnangv jiem fai nyaanh. Ninh longc Giduc ganh, ninh longc Giduc jaaix haic nyei nziaamv zuoqc meih mbuo. Giduc se hnangv maiv waaic fangx yaac maiv maaih dorngx nqemh nyei ba'gi yungh nor, ba'gi yungh dorn nor. Ninh maiv zeiz longc jiem longc nyaanh maaiz meih, maaiz yie lingh wuonh, maaiz meih lingh wuonh, mv baac ninh ganh laengz siouc gouv diev mun jiem ding yiem ziepc nzaangc jaax liouc ninh nziaamv weic meih weic yie. Ninh longc jaaix haic nyei nziaamv, dongh lungh ndiev baamh mienh maiv haih zoux nyei, ninh zoux duqv. Dongh lungh ndiev baamh mienh nyei wuov zoih kuv maiv haih maaiz duqv nyei, ninh ganh longc naaiv daaih zoux weic maaiz mbuo. Liouc ninh nziaamv nyei ziepc nzaangc jaax, weic meih nyei maengc, weic yie nyei maengc, weic meih lingh wuonh, weic yie nyei lingh wuonh. Hnangv naaiv mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc a'hneiv Tin-Hungh. Se gorngv mv zeiz Tin-Hungh longc wuov ninh nyei nziaamv maaiz mbuo, mbuo mv haih duqv, ninh fatv Tin-Hungh mbuo yaac mv haih duqv njoux. Cuotv liuz mv zeiz kaux Yesu Giduc nyei nziaamv, mbuo mv haih duqv Tin-Hungh caux mbuo horpc hnyouv, mbuo yaac mv haih duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Laengz zingh Tin-Hungh bun wuov mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv se weic ninh Dorn hnangv. Ninh gorngv mbuo weic Tin-Hungh, mbuo kaux Yesu Giduc duqv Tin-Hungh zoux, caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc njiec zoux hnangv nyei, Tin-Hungh zoux haaix nyungc genv meih, zoux haaix nyungc zeix meih, zoux haaix nyungc wuov oix meih yaac oix yie. Mbuo mangc njiec naaiv, mv nzunc mbuo mangc baav loz Ging-Sou yiem wuov I^saa^laa^yaa, I^saa^yaa oc, I^saa^yaa nyei heuc, Isaiah, Isaiah, I^saa^yaa wuov go nyei loz Ging-Sou yiem wuov mangc gaax. I^saa^yaa 43 zaang 11 yiemc, 43 zaang 17 yiemc. Isaiah 43, chapter 43, verse 7. Buatc naaiv mbuo zungv doqc liuz gorngv, se da'faanh gan yie nyei buoz heuc nyei mienh, dongh yie zeix daaih weic bun yie duqv njang-laangc, se yie nanv daaih zeix daaih nyei mienh. Tin-Hungh zeix meih zeix yie, bun ninh ganh duqv njang-laangc, weic zuqc ninh buatc meih maaih, ninh buatc meih maaih jaax-zinh, ninh hnamv meih. Ninh buatc meih maaih eix leiz. Mienh mangc buatc meih mv maaih eix leiz, mv baac ninh buatc meih maaih eix leiz. Tin-Hungh buatc meih mv maaih jaax-zinh, mv baac ninh buatc meih maaih jaax-zinh. Hnangv naaic ninh zaih zeix cuotv meih, zeix cuotv yie daaih bun ninh duqv njang-laangc. Hnangv nor mbuo horpc zuqc ceng nyei Tin-Hungh. Weic meih weic yie Tin-Hungh duqv njang-laangc. Weic ninh genv mbuo daaih, ninh oix mbuo ceng, ninh oix bun ninh duqv njang-laangc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx fih hnangv nyei, 43 mbuo mangc yiemc ndiev 21 wuov, da'dorh yaang a'jang mbienc Ging-Sou oc. Liuz mv baac yie mv aengx nanv bung wuov ziqc ndoqv wuov, 1049 wuov. Ninh gorngv, se weic yie ganh zeix daaih nyei mienh ninh mbuo ziouc haih ceng yie. Tin-Hungh zeix meih zeix yie daaih oix mbuo ceng ninh, bun ninh mbuo duqv njang-laangc taaih ninh oc. Ninh zeix mbuo daaih bun mbuo longc mbuo nyei maengc, longc mbuo nyei, hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Lomaa Sou, Lomaa Sou 12 zaang 11 ninh gorngv, benx nangh nyei ga'naaiv, benx longx nyei ga'naaiv, buov ziec bun ceng Tin-Hungh. Hnangv naaic ninh zeix meih zeix yie cuotv daaih weic oix bun mbuo ceng ninh, taaih ninh nyei cing-nzengc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaiv mbuo maiv dungx lueic, taux ceng Tin-Hungh ziangh hoc mbuo horpc zuqc ceng Tin-Hungh, weic zuqc cuotv liuz Tin-Hungh naaiv mbuo mv qiemx zuqc haaix nyungc. Naaiv baamh gen hnangv jangx gorngv nor, haaix dauh yaac gorngv jiex, hnoi nzueic nyei, nyungc-nyungc nzueic nyei, mv baac maiv haih duqv lauh. Nyutc zeiv haih jiex nyei oc. Mbuo buatc wuov ziangh hoc jiex jienv mingh. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc njiec yiem naaiv wuov, fih hnangv nyei mbuo mangc yiem naaiv wuov, mv huaav naaiv mbuo mangc Laauc Yaangh Sou oc. Laauc Yaangh Sou naaiv wuov, mv huaav go nyei, nqa'haav laai buonv Ging-Sou wuov, jomc wuov, 4 zaang 11 yiemc mbuo mangc yietc yiemc. Mbuo longc Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo mangc Ging-Sou camv deix, mbuo zorqv Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei wuov ndau kaux oc, mbuo zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Yiem huaav wuov, 4 zaang 11 yiemc, yiem huaav 1835 wuov pin sou wuov. Naaiv Janx nyei faan daaih zoux mbuo nyei mv nangc fih hnangv. Janx nyei nor ninh gorngv wuov, Tin-Hungh, God created us for His pleasure nyei. Ninh zeix mbuo daaih bun ninh duqv njang-laangc, bun ninh a'hneiv. Mv baac mbuo mienh nyei faan daaih ninh hnangv nor gorngv, mbuo doqc mbuo mienh nyei gorngv, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh aah! Meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, puix duqv zipv lingc weic zuqc meih zeix maanc muotc cuotv daaih. Maanc muotc ei meih nyei za'eix duqv zeix cuotv daaih yaac duqv ziangh jienv. Mv baac janx nyei gorngv, King James ninh gorngv weic Tin-Hungh zeix mbuo cuotv daaih bun ninh duqv orn-lorqc fai bun ninh duqv nyei wuov a'hneiv. Tin-Hungh mv maaih nyungc ninh zeix mbuo cuotv daaih maaih nyungc-nyungc. Zoux haaix nyungc ninh zeix mbuo cuotv hnangv gorngv, ninh oix mbuo ceng ninh, ninh oix mbuo taaih ninh, ninh hnamv mbuo, ninh korv-lienh mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo haih duqv ceng ninh yaac bun mbuo maaih haih duqv Tin-Hungh zoux mbuo Tin-Hungh. Mbuo aengx mangc njiec yiem naaiv, ih hnangv dau nzuonx nzunc huaav gorn, da'nyeic Bide oc, da'nyeic Bide da'3 zaang da'9 yiemc. Second Peter chapter 3, verse 9. Mbuo dongh mbuo mangc yiem da'8 wuov mingh maah, we read verse 8 and 9 too. So, Second Peter chapter 3, verse 8 and 9. Hnamv nyei gorx-youz aac, maaih yietc nyungc sic meih mbuo maiv dungx la'kuqv. Naaiv se ei Ziouv mangc, yietc hnoi se dorngx 1000 hnyangx, 1000 hnyangx se dorngx yietc hnoi. Ziouv za'gengh ei ninh laengz nyei waac zoux. Ninh maiv ngaih hnangv maaih deix mienh hnamv daaih ninh ngaih nor. Daaux nzuonx ninh zoux hnyouv ndaauv zuov meih mbuo, maiv oix haaix dauh zuqc mietc. Ninh oix dauh dauh goiv hnyouv guangc zuiz. Aamen. Tin-Hungh ninh zoux hnyouv ndaauv, ninh hnamv meih, ninh hnamv yie. Ninh Yesu mv gaengh njiec naaiv, hnangv jiex mbuo haaix zanc gorngv, ninh haaix zanc daaih mbuo hiuv, maiv hiuv, mv baac weic zuqc ninh mv gaengh daaih se ninh oix zoux hnyouv ndaauv, ninh oix korv-lienh meih, oix korv-lienh yie. Naaiv lungh ndiev maaih mienh camv haic, maaih ziex baeqv laanh mienh, ziex billion mienh zanc mv gaengh duqv hiuv Tin-Hungh, mv gaengh duqv njoux. Tin-Hungh hnyouv ndaauv, ninh oix bun dauh dauh mienh maaih buonc zaangc, dongh duqv sienx ninh, duqv kaux ninh, duqv njoux. Mv baac mv zeiz wuov, ninh nanv jienv jaav, nanv jienv cuqv-cemv, nanv jienv porng-bouv, naaiv hnoi ih lorz oix mborqv meih, oix daix meih fai. Ninh kungx koi ninh nyei sou daaih mangc jienv mangc gaax, njang hnoi maaih haaix dauh bieqc nyei wuov yungz maengc daan nyei sou. Ninh naaiv hnoi koi ninh nyei sou daaih mangc gaax, ih hnoi njang hnoi haaix dauh daaih sienx yie. Ninh mv zeiz wuov, naaiv hnoi mangc gaax, ih hnoi yie bieqc oix nzopv haaix dauh, oix mborqv haaix dauh, daix haaix dauh, ninh mv zeiz maaih nyungc hnyouv. Mv baac ninh koi mangc gaax, ih hnoi haaix dauh duqv njoux, haaix dauh daaih zoux yie, haaix dauh daaih wuov, maaih mbuox bieqc naaiv nyei ziangh maengc daan nyei sou. Tin-Hungh hnyouv ndongc naaic ndaauv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo. Hnangv naaiv ninh ziouc gorngv, ninh oix zuov jienv lungh ndiev mienh goiv hnyouv guangc zuiz daaih benx sienx ninh. Hnangv naaiv mbuo maaih lamh hnamv, mbuo maaih lamh kaux se weic Tin-Hungh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh mv zoux hnyouv ndaauv, 2000 hnyangx jiex daaih naaiv, se gorngv Tin-Hungh mv zoux hnyouv ndaauv, mbuo mv deix maiv haih duqv njoux, mbuo yaac maiv haih duqv hiuv Tin-Hungh. Mbuo sienx daaih deix duqv 20-30 hnyangx, mbuo gorngv lauh haic, mv baac beiv taux Tin-Hungh hnangv jangx ninh gorngv, mbuo nyei 1000 hnyangx nyei jangx dorngx Tin-Hungh nyei yietc hnoi hnangv. Mbuo nyei 1000 hnyangx jangx ndongc ninh yietc hnoi, wuov, jangx ndongc ninh yietc hnoi lauh, ndongc ninh 8 mong naaiv, 24 ชั่วโมง naaiv, 8 hour. Hnangv naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh zoux hnyouv ndaauv, ninh wuov liouh jienv ninh mv gaengh mietc naaiv baamh gen se weic ninh oix bun meih, bun yie, bun mv gaengh sienx mienh maaih qangx goiv hnyouv guangc zuiz duqv njoux duqv benx Tin-Hungh naamh nyouz. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh mienh muoz-doic. Mbuo aengx mangc yietc yiemc liuz nor ziangx nor sou oc, gorngv mbuo gorngv siepv deix nor oc. Mbuo mangc yietc yiemc liuz nor nqa'haav naaiv wuov yiemc, wuov Matv^taai Sou, Matv^taai Sou 11 zaang 28 mingh lorz 28 mingh lorz 30. Wuov dauh buonv siang-Ging Sou wuov oc. Matthew chapter 11, verse 28 to 30. Oh, Matthew, yeah, Matthew, Matthew, you know, you with grandpa, grandma, you know, yeah. Matthew, Matthew wuov, gorngv Matthew 11 zaang 28 mingh lorz 30. Hnangv naaiv mbuo doqc ninh gorngv, Tin-Hungh se, sorry, meih mbuo haaix dauh kouv hnangv yie ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo คิดค้น zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyungc weic zuqc yie hnyouv suonc korv-norh. Meih mbuo ziouc duqv baengh orn, weic zuqc yie bun meih mbuo wuov norm ndiangx-gaaz bun gaaz nyei. Yie bun meih mbuo nyiex nyei ga'naaiv yaac heng nyei. Aamen. Mbuo nyei Tin-Hungh, baengh fim nyei Tin-Hungh, mbuo nyei Tin-Hungh, ndau wuov maaih noic nyei Tin-Hungh, dongh mbuo zoux mv duqv nyei ninh mv bun mbuo zoux, dongh mbuo maiv haih nyei ninh mv heuc meih zoux, dongh mbuo maiv haih nyei ninh mv bun zoux. Mbuo zoux mv duqv nyei ninh heuc mbuo caux jienv ninh zoux oc. Mbuo maiv haih nyei ninh gorngv, meih ganh mv duqv zoux, yie tengx jienv meih zoux. Meih ganh zoux mv duqv, yie tengx jienv meih zoux. Se gorngv mbuo lorz taux ninh, mbuo kaux, mbuo bangc taux ninh. Hnangv naaiv mbuo hiuv gorngv mbuo Tin-Hungh naaiv baengh fim haic, mbuo Tin-Hungh naaiv hnyouv longx haic, mbuo Tin-Hungh naaiv korv-lienh haic mbuo. Se gorngv mienh muoz-doic duqv haiz liuz ih hnoi nyei Ging-Sou, haaix dauh mv gaengh duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, haaix dauh mv duqv baengh fim nyei Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc, mbuo wuov maiv dungx ngaih, mbuo haih lorz duqv ninh. Mbuo mv zuqc mbuox haaix dauh, mbuo ganh caux Tin-Hungh gorngv waac, gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie qiemx zuqc meih, yie zuiz-mienh, yie laengz zingh meih ginv yie, laengz zingh meih korv-lienh yie, laengz zingh meih daic weic meih nziaamv maaiz yie. Mbuo haih sienx duqv Tin-Hungh, mbuo haih bangc kaux duqv Tin-Hungh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi maaih haaix nyungc sic cuotv, mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv nor hnangv nor. Janx gorngv, no guarantee for tomorrow, no guarantee for tonight, no guarantee for next year. Mbuo mv hiuv duqv gorngv dih hnyangx nyei maengc, njang hnoi nyei maengc haaix zanc mbuo mv hiuv duqv oc. Se gorngv meih mv gaengh duqv zipv sienx Tin-Hungh, meih maiv dungx ngaih, meih maaih leiz zipv sienx duqv weic zuqc Tin-Hungh naaiv zuangx nyei Tin-Hungh, mv zeiz japv nyei Tin-Hungh, baengh fim nyei Tin-Hungh. Ninh oix hnamv meih, ninh oix bun ziangh hoc meih goiv hnyouv lorz ninh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic.